Bonsoir, bienvenue à toutes et à tous à la Maison de la Poésie. A comme ardeur, nous étions déjà là en 2018. B comme beauté, nous sommes revenus en 2019. C comme courage, nous étions devant vous il y a un an, en février ou mars 2020. D comme désir. Alors aujourd'hui, je suis tenté de reprendre cet abécédaire et de vous dire A comme absence, puisque nous nous trouvons devant des fauteuils vides. B comme bonheur, puisque nous sommes vraiment heureux, très heureux d'être là pour vous ce soir. C comme communauté ou connivence, parce que c'est toujours plus ou moins de cela dont il s'agit avec la poésie. Et puis D comme douceur, parce qu'il en faut pour dompter la fureur du monde, et que cette qualité est inscrite dans le nom de la maison d'édition qui nous rassemble aujourd'hui. En 2020, il en a fallu du courage pour affronter les difficultés collatérales à la pandémie. Mais à la saison du courage succède celle du désir, et l'on ne pouvait rêver mieux pour appréhender la 21e année du 21e siècle. Alors vous allez me dire, désir d'un retour à la normale ? Oui, mais c'est quoi la normale ? Et puis, après cette séparation des corps, l'assignation à résidence, nous éprouvons des désirs d'ailleurs, des désirs de changement, des désirs de peau qui se touchent ou de corps qui s'étreignent, des désirs de liberté et de vagabondage, de transgression et de renouvellement, des désirs d'ouverture et d'imagination, des désirs éphémères ou des désirs durables, individuels ou terriblement contagieux, impérieux ou tempérés, ascétiques ou carrément débridés. Bref, des désirs fous comme il existe un fol espoir et des amours éperdus. Le problème, c'est la situation inverse, c'est quand le désir s'absente. À ce moment-là, un mal terrible nous guette. L'un des auteurs que vous entendrez ce soir dit d'ailleurs « Je suis mort parce que je n'ai pas de désir ». Puisque ce dernier donne des couleurs à la vie, il nous a paru normal, pour ne pas dire naturel, d'ajuster le projet de cette anthologie et de cette roue avec, j'ai nommé Caroline Boidet, Muriel Zac, Nassouf Djelani, Louis-Philippe d'Alembert et Nawel Benkrayem. 8 couleurs, 6 poètes, mais un seul mot d'ordre qui nous est donné par Frédéric Jacques Temple. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Le ciel me suit partout où je suis, me rappelle ce que je n'ai plus, fantôme de visage défait. La mer a chassé mon sommeil et noyé mes espoirs déçus, plus rien ne sera jamais pareil. La mer a chassé mon sommeil et noyé mes espoirs déçus, mais je souris à ceux qui n'ont rien vu. رضيتو وردي وحياتي وحكايتي خليوني صوتي وحياتي ولدي خذيتو وردي وحكايتي وحياتي خليوني صوتي وحياتي ولدي ولدي.
sur le sable, mes jambes l'ont porté jusqu'ici. Et quand l'oiseau chante sur Paris, mon cœur s'est échoué sur le sable. Et quand l'oiseau chante sur Paris, je pense aux oiseaux de mon pays. Je suis aveugle pour demain, mais je sais depuis quand je suis parti. Un pas après l'autre qui vient. Je suis aveugle pour demain, mais je sais depuis quand je suis parti. Le voyage n'est jamais fini. خذيتو قلبي وجناحي وحكايتي خليوني صوتي وحياتي وولدي. خذيتو قلبي وجناحي وحكايتي خليوني صوتي وحياتي وولدي وولدي. Désir blanc. Ava Pinas Cohen, Israël. Ma connaissance du désir. Ma connaissance du silence dérive du désir, clos en mon corps comme une bulle qui ne peut être avalée ou rejetée. Ma voix résonne d'objets, de gestes et de jugements tissés dans ma maison. Ma connaissance de la poésie vient de ce qui est étouffé et se referme. Comme une bouche scellée par une fissure, réunie et sépare les lèvres, comme une langue aime et cherche à embrasser, à engendrer et à prononcer les noms du désir. Stéphane Bataillon, France. L'incommensurable. Pourquoi personne ne dit rien? Pourquoi personne ne me dit rien? Pourquoi? Alors que c'est cela que je recherche, que tout le monde recherche, non? Pas néant. Ni clairière, ni plage, ni au pied de l'arbre. Peut-être une forme, peut-être un son, peut-être autre chose d'éternel. Quelque chose que le temps, que l'oxydation, que l'oubli n'attaquerait pas, jamais. Impossible de le dire, impossible de te le dire. À moins d'une équation de regard, d'une caresse sur tes seins. Et toi, qui réponds juste que tout cela, peut-être. Maya en basique, Bosnie-Herzégovine. Un jour, tu aimerais avoir dans ta maison aux 1000 enfants un piano blanc. Tu rêves d'un royaume, d'une famille, des soupers de Noël. Tu rêves d'une lampe couleur orange qui jette la lumière débonnaire sur les coussins écrasés par la routine et l'ennui rassurant. Tu rêves des paroles douces, des amours qui durent toute la vie. Tu rêves des accordéons de mes nuits d'enfance que tu tentes de jouer pour t'approprier ma vie sans toi. Piano blanc de tes rêves, d'homme complet, prêt à fonder une famille, prêt à partir de zéro pour construire le nombre d'or. Mais le bonheur se résume dans une seule image. Piano blanc sur les rives d'un lac solitaire où le silence valse avec les vents du nord. Désir jaune. Jean Métellus, Haïti. Je dirais la soif de certains regards, les phrases dénouées en leur reflux, les pudeurs plissées dans les caprices du chant. Je voudrais dire la valse diabolique des jours et les heures fabuleuses en toute saison. Je veux ouvrir l'espace des mutations, des mobilités locales et planétaires, des lèvres ferventes de promesses.
Il me faut déchirer la brume des nostalgies, scruter la plénitude ensorcelée, mystérieuse, fontaine fougueuse de l'adolescence, mélodie soyeuse et bleue de l'océan, extase de la prière silencieuse. Dans la connivence tacite de Dieu, je dirai mon douloureux besoin de sérénité, je dirai ma foi à la clarté, agenouillée aux portes de la nuit, je dirai mon émoi devant le premier sourire de nouveau-né et ma joie face à l'énergie du vent, transmuée en chaleur, en lumière. Nassouf Djelani, Mayotte. 26 lettres pour un sourire. Voici 26 lettres pour un sourire de toi, mon enfant. Que veux-tu en faire, sinon des couleurs pourpres, des soleils orange, un coin de ciel bleu sur une fenêtre de verdure? Que pourrais-tu en faire, enfant de mes désirs, sinon me narrer le récit fou de ton vélo rouge? Qu'en ferais-tu? Les contours d'un cœur tendre sur le miroir du sable? Ou peut-être brosseras-tu des coquelicots incandescents sur une toile blanche? Qu'en ferais-tu, espérance de mes matins calmes, sinon me crayonner le sillon des roues sur la terre latérite? Je te regarderai t'élancer 26 fois s'il le faut sur la plage vierge de la vie, et je t'offrirai toute la tendresse de mon cœur en éveil. Et à chaque fois que le temps nous séparera, il suffira d'un peu de souffle sur les 26 lettres que tu auras chéries pour sur une colline dominant une bananeraie en fleurs, et je serai là, je t'attendrai. Il suffira de secouer les lettres pour que se tisse le chant de nos après-midi sans fin. Pour que se tisse le chant de nos après-midi sans fin. Pour que se tisse le chant de nos après-midi sans fin. Roni Somek, Israël. Poème d'amour pour l'acrobate du cirque Medrano. Il faisait chaud. Et elle avait les jambes allongées sur un tabouret pour me rappeler combien je voulais être le pansement qui enveloppait son genou, ou même dans les jours plus désespérés, la tache bleue qu'il cachait. J'étais alors dans la tranche critique des 15-16 ans. Elle tendait des cordes sur le corps sans dire « Viens toucher mes italianismes, viens défier comme moi les cerceaux de feu, ou viens, dis que tu admirerais mes jambes dans la vitrine de n'importe quel musée de l'histoire du désir. » J'étais fort dans les rêves. Et le matin, quand je venais sur le chapiteau du cirque, je voyais son frère brosser la crinière du cheval et sa mère lire un magazine. Sur sa couverture brillait le bonheur au coin de l'œil de Sophia Loren. J'applaudissais de tout mon cœur pour la seconde où elle me renvoyait le geste que jamais je n'avais osé faire dans sa direction. Aujourd'hui encore, j'ignore son nom. Bruno Doucet, France. Ce matin-là, je m'étais levé bien avant toi pour voir les premières lueurs du jour. Sur la terrasse de notre maison, une branche d'hibiscus tendait les doigts de son attente dans la même direction que moi. Tout semblait habité par une seule raison de vivre. Dans la brise du petit matin, le linge étendu la veille donnait à la terrasse l'aspect d'une barque rentrant au port. Je n'ai pas vu les premiers rayons du soleil faire éclater la crête des montagnes. J'ai vu ta robe blanche, ta robe ouverte dans le vent, faire danser le soleil comme un tamari. J'ai voulu te dire, viens voir comme ta robe est belle dans la lumière du matin. La chambre
était encore plongé dans un demi-jour. Tu dormais nu sur la toile tendue de l'été. Ce que j'ai vu alors ressemblait au premier matin du monde. Une petite fleur d'hibiscus sauvage s'ouvrait entre deux soleils. Désir orange. Marion Collet, France. Traverser les murs opaques, dans les cendres, dans l'éclatement, broie le déni, débrise le vent. Dans le cratère, dans l'immédiat, aime encore, aime plus fort. Traverse les murs opaques, perce le tympan du temps. L'amour est une lave en révolte contre la mort et le néant. Michel Voltaire Marcelin, Haïti. Plus tranquille. Ils m'ont trompé. Rien ne meurt avec l'âge, ni l'envie d'amour, ni celle des baisers. Et mon cœur fou me fait parfois oublier ce corps encombrant, alourdi par les ans. Si facilement séduit, pourtant, s'y passe de trop près un homme aux yeux trop doux. Et je tressaille du même désir, 100 fois retrouvé, quand un danseur me chavire, ses doigts agrafés à mon cou. Quelle chaleur soudain m'envahit, à un éclat de rire, me donne envie de mordre à pleines dents ses lèvres heureuses. Ils m'ont menti. Je ne fais deuil de rien. J'ai dans mes jambes des envies de course à perdre haleine dans les broussailles inondées de soleil, vert et ciel mélangés, cheveux défaits, épaules nues au vent. Des envies de culbute, aux membres emmêlés, de baisers dont la saveur serait celle de la pulpe des mangues et m'emplirait la bouche de leur sirop de miel, d'une langue qui aurait la fraîcheur de l'eau d'une fontaine. J'ai des envies de sexe dur comme du verre, des envies de peau chaude et d'aisselles dont je lécherais le sel, et plus bas encore dans l'odeur de fougère. Je rêve à la brûlure si douce du sable à la plante des pieds, du cri arraché au plaisir, comme celui de l'oiseau soudain désencagé. J'ai dans mes mains des envies de caresses, dans mes oreilles le doux gémir qui suit une nuque frôlée. Et vous passez sans me voir, laissant flotter autour de moi votre parfum de bête libre, sans savoir que mes yeux vous ont déjà appuyé contre ce mur, et mes bras cadenassaient votre corps, que je vous ai de la tête aux pieds comme une menthe sucée. N'avez-vous pas senti mes doigts dans vos cheveux? Et du plus loin que je me garde, très loin de vous lorsque je vous regarde, ne sentez-vous pas cette jouissance qui roule en moi? Vous ne savez donc pas qu'ils m'ont menti, ceux qui m'ont dit « un jour, je serai plus tranquille ». Edith Azam, France. Chante, maman, chante. Chante pour la mémoire, chante pour l'avenir, chante pour ce que nous sommes. Des morceaux d'univers, des mondes sans relecture, la trace de quelque chose dont nous ignorons tout. Du cosmos arraché, maman. Chante, chante, offre-moi la lumière et raye tout le vide. Aile-moi, aile-moi, aile-moi tout le cœur, aile-moi que je m'évade, que je sorte du corps. Aile-moi jusqu'aux arbres. Il est l'heure des ruisseaux, l'heure des envols d'oiseaux. Aile-moi. Aile-moi que je prenne ma plume. Chante, maman, chante. Les êtres de courage, les animaux humains, les poèmes en peluche. Chante les petits jeux, les petits tu, les petits nous. Chante pour cette histoire qui danse sur nos vertèbres. Nous sommes l'inconnu, maman. Nous sommes ce grand feu qui ne brûle que pour nous, qui ne brûle que nous. Mais qu'importe, maman, chante. Chante pour l'impossible, pour un peu d'air, voilà. Des caissons d'oxygène, des océans du ciel, la lumière des orages, du vent de la douceur, un air à emporter. Allez, chante maman, chante petite mère, n'arrête pas maman,
nous ne sommes pas encore morts. Maram Al-Masri, Syrie. Je te donne une bouche propre, parfumée de musc et de secrets. Je te donne une bouche qui mange, qui mâche, qui boit, qui avale. Je te donne une bouche qui raconte des histoires, qui clame des poèmes, qui sourit des métaphores et pleure de douleur. Une bouche qui désire, qui embrasse et jouit. Je te donne une oreille qui pleure et sourit. Une oreille qui désire, qui embrasse et jouit. Je te donne 2 seins, emplis de désir, emplis de tendresse, emplis de crainte et de lait. 2 seins emplis d'un liquide débordant de vie. Je te donne un ventre doux qui souffre, conçoit, enfante. Un ventre qui désire, embrasse et jouit. Je te donne un corps fait de baisers, sculpté de caresses, allé de soleil qui désire, qui embrasse et jouit. Je te donne 2 bras, je te donne des mains, des doigts. Je te donne 2 jambes, je te donne un nid, je te donne un dos. Je te donne une âme. Rouge désir. Garous Abdolmalekian, Iran. Je laisse mon sang jaillir. Je laisse mon sang jaillir et écrire sur le sol ce qu'il souhaite, qu'il s'enfonce dans la terre, qu'il écrive sous la terre, qu'il fasse en sorte que les morts lisent aussi de la poésie. Je laisse mon sang jaillir, passer en dessous des fils barbelés, passer en dessous des murs, passer en dessous du monde, et dans toutes ces noirceurs, garder sa rougeur. Je laisse mon sang jaillir. Je laisse mon sang jaillir. Je laisse mon sang jaillir pour qu'il fasse battre le pouls de la liberté. Le pouls de la liberté. Imasango, Nouvelle-Calédonie. Touché par la chaleur du silence de tes lèvres, je congédie le monde. Je respire par tes mains, je me couvre de tes veines, je te bois, je deviens soleil rouge. Ton corps est vagabond, trouvant l'asile d'une terre éclose, devenue femme. Je retiens la course à tes hanches, habillée de baisers, je recouvre mon âme, éveillée à ta source. Tu es mon paysage, mon tempo, ma cadence. Mon naufrage est ma rime, ma vague est mon volcan. Mon îlot de lumière, ma bouteille à la mer. Mon homme argile. Un cri traverse l'homme de la taille du torrent. Un cri qui atteint en profondeur la femme en crue, fait basculer son cœur. Une étrangère, dit-on, transforme les cris en rires, les hurlements en râles d'amour. Il lui suffit de mélanger dans une marmite fêlée frayeur et herbe folle. L'homme qui a fait le tour de la terre sans croiser le moindre soleil renaîtra ailleurs. Son désir aura la cambrure d'un fauve. La rive de l'homme de la taille du torrent est le désir. Il le traverse quand il croise la femme sur la mer, caresse ses lèvres, en étale le rouge avec son doigt, appuie fort pour voir sa peau nue et le jour dans sa bouche. Il est de retour à la vie quand elle griffe les draps de l'écume, les agrippe dans l'abandon de toute décence. Un ruisseau coule de ton cœur à ton aine, coule jusqu'à ton ventre. Ton nombril se dénoue sous ma langue. Fleuve sinueux qui fait son lit au creux de mes reins, se jette dans mon cou,
serre mes cheveux dans sa main. Tes caresses englouties sous ma peau gonflent mes veines, inondent les pierres d'eau blanche. Ta bouche s'engouffre, fente de la terre dans ma chair. Louis-Philippe d'Alembert, Haïti, Ton Dumont. regard doux flamboyant, tes rondeurs chaloupant de promesses, le tison de ta chair étourdissante jusqu'à la démesure, si fin que j'en rêve en plein soleil. J'ai grand faim de ta bouche, ta langue à la pleine lune qui vampirise mon sang à serpentine lampées inassouvies. L'incandescence de tes seins aux grains fermes et moelleux, la plus belle invention du monde depuis la découverte de la soie. J'ai faim du buisson ardent de ton sexe qui tour à tour me consume, câlin et vorace, à réduire en cendres le désert de ton absence et rendre douce la traversée nouvelle. Si fin que j'en rêve en plein soleil, j'en rêve à la lune pleine. J'ai grand goût de tes hanches, rivière indolente et lascive, fleuve soudain impétueux qui se cabre rétif, plonge en creux si profond qu'on dirait l'Atlantique en feu dans mes artères, puis roule impatient à l'appel vertigineux des cascades. Si fin que j'en rêve en plein soleil, j'en rêve une chaude poignée de constellations. J'ai faim du vent violent de ta peau contre la mienne, cette lumière, ton corps qui remplit le silence, tes foulées qui ondulent courtes avant de se presser à l'encontre de nos sangs et se changer en flamme au rendez-vous de la vie. Et se changer en flamme au rendez-vous de la vie. J'ai si faim de toi. Cœur dans un bocal, manque du pays natal. Mon horizon pâle, bancal que des verticales. Comme un carnaval, j'imite les étoiles. Je suis couverte de pétales, instinct animal, ancestral, camoufler le mal. Mais je veux te parler et me confier, verser les mots. Je veux te parler et respirer. J'en ai marre d'avoir le cœur gros, me révéler et m'élever. Laisser les mots me révéler et m'évader. Trouver la porte où le cœur bat, je réveille ceux qui sommeillent et ceux qui t'effraient. Je réveille ceux qui se noient et les rêves à l'étroit. Je réveille les idéaux. Je te les donne en murmure, sans armure, tout en démesure, des vies et des délivrances, des livres et des vies, des déviances. Sous mon air amical, souvenir amoral, animal asocial, radical, j'en perds les pédales. Mais je veux te parler et me confier, verser les mots, lever les secrets, le souffle en danger. Il me marre d'avoir le cœur gros, Paris sans lumière, toujours le même air, à sa manière. Moi je veux respirer et m'évader, trouver la porte où le cœur bat. Je réveille ceux qui sommeillent et ceux qui t'effraient. Je réveille ceux qui se noient et les rêves à l'étroit. Je réveille les idéaux. Je te les donne en murmure, sans armure, tout en démesure. Désir bleu.
Michel Ménaché, France. Elle s'est endormie. Elle s'est endormie sur une source d'eau claire. L'encre n'a plus de mots pour décrypter ses rêves. Caresser à voix nue la douceur de son ventre, souffler dans le bleu jusqu'à l'éclosion de ses mains, respirer. Muriel Zach, France, Crète. Azuré. Je suis partie sans le bouquet. J'ai emmené pierre chaude sous la paume, fourmi errant au labyrinthe de ton cœur, bonheur bleu des stridentes cigales, battement de tes cils colibris sur ta joue que je mordille. Je suis partie avec le désir fou du goût de ta pulpe et du poivre musqué de tes embruns. Les jours qui nous séparent, de barricades du soir en passerelle du petit jour, tendent leurs longs doigts de soie pour cueillir l'oiseau dans sa cabane, le déposer dans le creux de ton cou. Ferme les yeux. Écoute le bleu du ciel. Il est trempé à l'eau de ton regard. Il est serré dans mon mouchoir. Non, ne les ouvre pas tout de suite. L'hibiscus du petit matin, rouge, danse sur ta joue, si près de ta bouche. Tu entends le frisson du jasmin et ce bruit qui galope dans ma tête? C'est le battement précipité de mon cœur. Nawel Ben Krayem, Tunisie, France. Tandis qu'il pleut depuis hier, je prends un café au Vepler. À l'intérieur coule la mer. Je bois les clichés de place Clichy, des hommes en selfie de couleur, assis comme des photographies d'un bleu pétrole, d'un bleu d'ailleurs. À l'intérieur coule la mer. Je sillonne Tunis et Sfax. Je suis libre, comme Liès ou Max. À l'intérieur coule la Garonne, l'accent de la daronne. À l'intérieur coule la mer. Je m'y enroule à l'envers. Je cours là-bas, chez mes grands-mères, ou bien là-haut, chez mes grands-pères. Je prends un café au Vepler. Je suis libre, comme Max et l'air, comme Mortar et un désert dans lesquels coulerait la mer. Luis Sepulveda et Carmen Yanes, Chili. Chemin. À Pelusa, Carmen Yanes. Tu marcheras alors, inachevé, par les routes sinueuses de la poésie. Tu enterreras les préjugés grossiers et la morale obscurcie par le temps. Tu entendras l'appel fauve de la vie et tu gronderas comme un éclair dans tes vers. Tes cierges illumineront les horizons opaques et alors quand, indéfini dans le temps, tu abattras les frontières de ton existence, déjà fade et de poèmes. Nous étions si heureux et nous ne le savions pas. Ignorant de la lumière qui entourait l'innocence, nous étions si heureux, mon amour, avec la chaleur de nos mains réunies, traversant tous les chemins, et nous gaussant des obstacles de pierre ou de grêle qui tentaient d'arrêter notre course irresponsable au bonheur. Nous étions si heureux. Et insouciants de la dimension de la vie, de la menace invisible, l'ombre longue de la peur, irrévérencieux, nous ne savions rien. Nous aimant avec des rêves d'avenir. Aujourd'hui, je ne pense plus au-delà de demain, alors que j'attends une preuve de ta vie racontée par d'autres. Daniel Maximin, Guadeloupe.
des pères dans des langues mêlées. Désire parfois t'ensabler au mirage, parfois t'accueillir en oasis, parfois te joindre à l'île désertée. Désire parfois déchaîner tes délires croisés quand l'oasis rêve de mer à boire et l'île de déloger l'horizon. Désir parfois dériver entre rade et dérade, marée d'écume légère ou de lames de fond sous la cendre des couvre-feux. Désir parfois de nuit, savourer sèves et laves, saliver de saveur la sueur des sentiments. Désir la soif entre chemise et chemisier. Désir parfois tisser sillage avec sillon, et que désir part de Noria, tes avancées pieds nus entre départ et arrivée. Désir vert. Hélène Dorion, Québec. Le chemin qui monte vers toi brûle les ombres de ma vie. Je suis l'arbre foudroyé, la chute et l'envol, dans l'instant où advient le désir. Je suis l'arbre foudroyé. L'élan de la neige recouvre la terre, une aile perce le ciel, et son écho rompt le rivage, déchire comme une flamme la peau fragile de nos rêves. Je suis l'arbre foudroyé. Je me tiens dans le sillage de la nuit. Je remonte vers toi, l'unique. Présence qui jamais ne s'éteint. Je suis l'arbre foudroyé. Désir de voir, toucher, dire. On invente des ailleurs à la vie. Je suis l'arbre foudroyé. Toute feuille est désir. Toute feuille est désir. Toute feuille est désir de fleurs et de fruits. Avec lui, le monde surgit. Avec lui, le monde surgit. C'est beau. Yvon Lemaine, France. L'un par l'autre. Dans mon jardin, il y a 2 pommiers, côte à côte, branches à fleurs, feuilles à fleurs. Tous les 2 furent plantés ensemble le même jour, à la même heure. Tous les 2 venaient de la même prairie, avaient été élevés par le même jardinier, avaient reçu les mêmes soins. Tous les 2 avaient la même taille, la même santé. Mais tous les 2 ne furent pas plantés au même endroit. L'un bordait le bois, l'autre le talus. Tout en se touchant, tous les 2, en se mêlant même, l'un supportait l'ombre des grands arbres, l'autre profitait de la liberté du ciel. Et ils poussaient, et ils donnaient des pommes chaque année, l'un plus que l'autre, depuis 20 années. Ce matin, je ne l'avais pas remarqué hier, ce matin, le pommier au bord du bois est vert, un vert tendre, jeune et qui espère. L'autre est blanc, après avoir été rose, blanc par ses feuilles ouvertes au bout de ses branches, au maximum de leurs pétales, à la limite de tomber dans l'herbe, de s'envoler dans le vent bleu. Ce matin, après-demain, ce sera au tour de l'arbre à l'ombre d'être blanc quand l'autre sera éteint. Si je n'avais pas vu l'un, je n'aurais pas vu l'autre dans le ciel bleu de ce matin. Roja Shamankar, Iran. Route. La route passait par la colonne vertébrale de ma chevelure. Tu t'es arrêté au milieu. La route passait par mes veines, par mes côtes. La route passait par les anneaux de mon dos.
le nom des villes sur ta route. Tu as gravé sur les strates de ma peau, en moi, un carnet de voyage, héritage de tes pérégrinations amoureuses. Keti Nivyabandi, Burundi. Je suis ton aube. Je suis ta nuit. Je suis une poussée de fièvre. Je suis un battement d'ailes. Je suis une ardeur lycéenne. Je suis un cri sans fin. Je suis cette main tendue au coin d'une rue. Je suis cette faim qui rend toute pensée frêle. Je suis le sommeil d'un peuple millénaire. Je suis une angoisse inexpliquée. Je suis cette femme qui vient d'être aimée, une langueur qui tâtonne et guette l'aurore du fond d'une falaise, un désir, un souvenir de ce que tu fus, longtemps, longtemps, avant d'être ce que tu es. Je suis un songe de liberté et cette nuit, c'est de toi, terre d'émeraude. Janine Baude, France. Les roses bleues de Ravensbrück. On aperçoit les joncs, on aperçoit le lac. Cela tremble sous un ciel gris, mauve ou pastel, je ne sais plus. C'est la mémoire qui fait défaut dans le désir de mémoire, le désir. La clé de voûte, l'épine dorsale de ceux qui sont revenus, surtout de celles qui sont revenues. C'était un camp de femmes, de ces femmes tendres et dures, fières et révoltées, de ces femmes tuées, trouées, clouées, battues, violées, de ces femmes dont le désir fut si fort qu'il soulevait la mort. Margaret Atwood, Canada. Fin août. C'est la saison des prunes, des nuits bleues et étirées, de la lune voilée, c'est la saison des pêches. Aux rondeurs abondantes et closes qui luisent dans la pénombre, des pommes qui tombent et pourrissent doucement, leur peau brune veinée comme des glandes. Plus aucune voix stridente qui criait « À l'aide, à l'aide !» depuis les temps froids, coupantes et vives comme de l'herbe fraîche. Maintenant, ce sont les criquets qui disent « Allons-y, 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 allons-y » tapis dans l'ombre, tandis que les prunes qui dégoulinent sur la pelouse devant nos fenêtres éclatent avec un gargouillis de sirop épais, étouffé et lent. L'air est encore chaud. La chair recouvre la chair. Rien ne presse. Breitenbach, Afrique du Sud. Dimanche 24 mai 2015. C'est l'heure du désir, quand dans les ruelles silencieuses, on sent sous la semelle les pavés de la ville de pierre. Dans leurs niches, les statues sans visage cessent de lorgner les fosses de lumière sombre. C'est l'heure du désir quand on entend bavarder doucement un petit couple au crépuscule d'un jardin suspendu, dédié au... C'est l'heure du désir quand, filant telle une flèche, un oiseau de mer fait une embardée dans son expédition au-dessus de l'abîme. Des ténèbres qui s'amoncellent quand une voile claque dans la brise d'on ne sait où. La cloche d'une cathédrale lance son carillon. C'est l'heure du désir. Par-dessus les remparts, vers la mer, quand un client unique dans un restaurant vide aperçoit son reflet dans la vitre de la nuit. C'est l'heure du désir, quand survient le souvenir des voyageurs qui ont déambulé dans la lumière diurne, du vent plein les vêtements et du sel dans les yeux, et qu'un vaisseau fantôme dans la brume s'ancre sur la ligne de nuit, loin, loin, tout au loin, à travers les ourlets et les replis des rêves, vers une lune planquée et une palanquée d'étoiles perdues dans le temps.
Désir noir. Maria Mercè Marsal, Catalogne. La nuit me mord. La nuit me mord de son croc et mon cou saigne. Dessous les pierres, le scorpion danse et redanse. Lente, la pluie s'achemine jusqu'à la chambre. L'escalier sombre du désir n'a pas de rampe. René Daumal, France. Je suis mort. Je suis mort parce que je n'ai pas le désir. Je n'ai pas le désir parce que je crois posséder. Je crois posséder parce que je n'essaye pas de donner. Essayant de donner, on voit qu'on n'a rien. Voyant qu'on n'a rien, on essaye de se donner. Essayant de se donner, on voit qu'on n'est rien. Voyant qu'on n'est rien, on désire devenir. Désirant devenir, on vit. Yanis Ritsos, Grèce. Une goutte. Il n'a plus de temps, plus de désir. Il ne peut regarder. Dans le puits, il descend et remonte le vieux seau plein de trous. Il en tire une eau noire. Il la rejette dans l'eau noire, la corde s'use. Et soudain cette peur que la corde ne casse et que même l'eau noire ne s'épuise. Une goutte est tombée sur sa chaussure. Elle brille au soleil. Une goutte qu'il voit qui grandit, grandit, occupe le jardin, le monde. Une goutte sur une vaste feuille de néflier qui aveugle et réfléchit le monde. Il a suffi de si peu, puis le drame a eu lieu et on fait face au pire, tandis que la foi se déchire. C'est la vie qui renonce un instant. Il faudra plus de temps pour remonter la pente, c'est plus lent de reconstruire. Et loin des sentiers vaincus, on se ramène à la vie, à la vue. Elle est baisse, elle est baisse, elle est baisse. دوام عذب شي ناس لباس هيلي لباس لباس دوام عذب شي ناس Je viens d'une partie du monde où on connaît sa chance du côté des vivants. Vu comme on gomme, on efface femme, homme et enfant en un instant. Alors je laisserai des traces contre le temps qui trépasse, des chansons et des gosses. Ça aide à battre l'angoisse, ça maintient mon âme à la surface. Elle est baisse, elle est baisse, elle est baisse, la ouais. Elle est basse, elle est basse, elle est basse. Et oui, on passera notre temps à réparer cet instant debout, sans maquillage, dans le naufrage, sans fond, dans le naufrage.
Le sommet qui s'éloigne, ça va s'éterniser. On ferait mieux de s'asseoir et de tendre la main à celui qui la verrait bien. Elle est baisse, elle est baisse, elle est baisse, la ouais, mon bébé. Elle est baisse, elle est basse, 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 elle est basse. Et pour terminer tous ensemble ce texte de Charles Juliet, France. Écrire pour vivre mieux. Écrire pour obéir aux besoins que j'en ai. Écrire pour apprendre à parler. Écrire pour ne plus avoir peur. Écrire pour penser mes blessures, ne pas rester prisonnier de ce qui a fracturé mon enfance. Écrire pour ne pas vivre dans l'ignorance. Écrire pour surmonter mes inhibitions, me dégager de mes entraves. Écrire pour déraciner la haine de soi, apprendre à m'estimer. Écrire pour déterrer ma voix. Écrire pour me parcourir, me découvrir, me révéler à moi-même. Écrire pour épurer mon œil de ce qui conditionnait sa vision. Écrire pour me clarifier, me mettre en ordre, m'unifier. Écrire pour conquérir ce qui m'a été donné. Écrire pour gravir la pente qui mène à la simplicité. Écrire pour tenter de réduire, de dissoudre le moi. Écrire pour devenir plus conscient de ce que je suis, de ce que je vis. Écrire pour affiner et aiguiser mes perceptions. Écrire pour savourer ce qui m'est offert, pour tirer le suc de ce que je vis. Écrire pour repousser mes limites, agrandir mon espace intérieur, me rendre plus libre. Écrire pour soustraire, par-delà de la lucidité conquise, une naïveté, une spontanéité, une transparence. Écrire pour produire la lumière dont j'ai besoin. Écrire pour tenter de voir plus loin que mon regard ne porte. Écrire pour donner sens à ma vie, pour éviter qu'elle ne demeure comme une terre en friche. Écrire pour susciter cette mutation qui me fera naître une seconde fois. Écrire pour m'inventer, me créer, me faire exister. Écrire pour m'employer à devenir meilleur que je ne suis. Écrire pour faire droit à l'instance morale qui m'habite. Écrire pour affirmer certaines valeurs face aux égarements d'une société malade. Écrire pour être moins seul, pour parler à mon semblable, pour chercher les mots susceptibles de le rejoindre en sa part la plus intime. Des mots qui auront peut-être la chance de la révéler à lui-même, de l'aider à se connaître et à cheminer. Écrire pour mieux vivre, mieux participer à la vie, apprendre à mieux aimer. Écrire pour que me soient donnés ces instants de félicité où le temps se fracture et où, enfoui dans la source, j'accède à l'intemporel, l'impérissable, le sans limite. Alors voilà, cette soirée autour du désir se termine. Tout d'abord, un grand merci à Olivier Chaudençon et toute l'équipe de la Maison de la Poésie de Paris, si accueillante, qui sait ce que le mot maison veut dire. Donc merci de nous accueillir. Merci à Camille à la régie, à Anne avec son jeu de lumière. Merci à William pour le son. Merci aussi dans l'ombre là-bas à Ariane Le Fauconnier. Et puis merci aux camarades sur scène. Alors je voudrais quand même ne pas vous quitter sans vous montrer quelques petits trésors.
D'abord, sachez que les chansons que vous avez entendues de Nawel Benkrayem sont toutes composées bien sûr par elle et sont issues de cet album qui s'appelle Délivrance et que nous vous invitons évidemment à découvrir. Et puis en petite surprise, eh bien, le prochain et premier recueil de poèmes de Nawel, J'abrite un secret, qui paraît au mois de mai aux éditions Bruno Doucet. Caroline Boidet, merci Caroline, dont le recueil Une femme en crue paraît tout début mars. Voilà, c'est tout bientôt. Nassouf Djelani, dont le recueil est déjà paru il n'y a pas si longtemps que cela, Naître ici. Merci Nassouf. Louis-Philippe d'Alembert, son dernier recueil, Cantique du balbutiement. Merci Louis-Philippe aussi. Le dernier recueil de Bruno Doucet, Ceux qui se taisent, un joli festival de diagonales et de couleurs. L'anthologie du désir, établie avec Thierry Renard. Dans cette anthologie, 44 femmes et 44 hommes. C'est toujours bien à signaler. Et puis, le livre à paraître de Muriel Zac avec une couverture en papier qui a été collée sur un faux livre. Mais immenses sont leurs ailes avec Nathalie Novy. Il faudra attendre jusqu'au mois de septembre pour pouvoir le découvrir. Par contre, Le désir aux couleurs du poème, eh bien, c'est déjà en librairie. Et donc, on en a vraiment bien besoin. Donc, nous vous invitons